вчера еще мощный дождь, в большей части Срима претанул работы на полях. Мощный дождь ознова направил шкоды у Беркацова, Викичу, Соту и Гибарцу, понеже еще велика вода зляла за Скрушке гори. Загради и поля у Лукох ознова под воду, а регионална драга Шид, граничный преход на Принциповцу, была в ночи чешко преходна от наношеного блата. У Бачинцкого шкоди на тот завод зелё не було, понеже шишицька вода зо Скрушкої гори зляла до Гібарцу, де ще виляла по обіссох, а так було і у Бінгулі. О тих проблемах буде бешеді і на ютреші сяцькі з Купштини обштини, понеже над ньо їм шоре помеді других точках і розправа о плану защиті от вилівок околних ріках і каменцу на подручу обштини Шид за 2013 рік. Початок скупштини – ютре на 9 годин.